dés de Kabbal. Si tu veux finir ton initiation, si tu veux devenir ce guerrier que tu prétends être, il te faut transcender la musique. Tu dois devenir un lien. Un lien entre les temps et les hommes. Un lien invisible et immuable. Deviens le guerrier inconnu. Le guerrier inconnu. Si tu veux connaître la quiétude par la pensée, par l'écriture, tu devras faire don de ton ego à la musique de l'anonymat. J'ai mis dans une fiole mon amour et mon âme, un échantillon de mes sécrétions lacrymales. Dans un tube stérile, j'ai mélangé mes cheveux et mes poils à ma sueur anémie, faible et malade. Quand j'ajoute ma rage, ma bile et ma soif de vivre, le liquide change de structure, noirci et baissie. Le réceptacle de cette mixture, un bol de cuivre, est réchauffé pendant plusieurs heures au bain-marie. Mon encre est le prolongement de mon être, elle est empoisonnée. Quel que soit le thème, ma plume blesse quand elle caresse, elle écorche le papier. Ma voix est à l'image de mes sombres écrits, connectée avec les abîmes. Choisi. On m'appelle déprimé, c'est mon nom, je ne l'avais pas encore dit. Quand mes mômes sont couchés, je me demande ce qui me tient debout. Je me dis que c'est mon voyage et que c'est un peu vous. Sans vos oreilles, votre attention, je ne suis qu'un pantin de plus. Ce n'est pas de la lèche, j'ai décortiqué le processus. Alors ce soir, je me dois d'être honnête. Je ne me nourris plus d'applaudissements, j'ai enfin tué la bête. Ce qui actionne la pompe qui oxygène mon être endolori, c'est l'écoute de quelques-uns quand je livre mes récits. Car qu'y a-t-il de plus beau ici qu'un auditoire qui donne à un individu un peu de crédit? Ils nous crachent dessus, ils nous disent que nous ne valons rien. Vous et moi participons à la réhabilitation de notre quotidien. Chaque poète qui monte sur scène, que vous accueillez son parti pris, fleurant et lumineux, je vous remercie. Ce soir, déprimé mort, il ne me reste que de l'amour.